Kardom. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan nelitum kachesong akardom pajirlo, kardom. Non nelitum live kevang alamthe abangke lapu henlo. Non nelitum angno kedartan aphoto alangli men labangke Elwin Teron, lake BJP atum mate Tuliram Ronghang aphan kethan kepare kemung lapen lason klemnon, lason le damnon pu kethan ver kepare ver abanglo alangli ke. Bidisar. Alangli abangke bidisar lo. BJP atum abidisar lo. Non abangke BJP atum abidisar abangsi BJP atum along kache-odunlo. Assam angkangpi along CJP atum akachesong. Labangso akachesong abang thekdetlo lapen ke aphi abangke lason BJP along keklem abang leaders atum che-ochet, che-ochet si non Karbi Anglong asame laso atum mo nangkejap along. Elwin Teron alangli akehai tame BJP atum keklem akam chokchelo, BJP atum un-elo, BJP atum klem thekthelo, BJP atum hemprek van thekthelo, lapen alangli Elwin Teron setame alangli ningkan 44 an make rat aphan hemprek apharman, hemprek kepalongji aphan alangli apor chipidetlo. Ningkan 42. Ningkan 42. Setame pini arni asame labangso ahemprek long thekthelo. Setame non Karbi Anglong along BJP ruling bomlang tame alangli kopi apotsi bidisar arpu pen che-odun bukba pulote labangke BJP atum keklem kedam kechokche kethedung ajoine si alangli setame party pen kache-odunlo. Lasi non itum BJP along kedo inut banghini atum pen chenglok BJP IT cell atum nge lake vo manghu. Mate kabujije, kabuiklui, kaning joino. Kalima. Kalang. Kaning joino la atum anchotlo. Athema Elwin Teron akehai alangli BJP along bidisar keklem pen non BJP atum abangke non council election lapen ke MLA MP dolang di. Alang atum non ruling bomlang, ruling angbong tame alangli kopi pusi aning hang pen che-odunlo ma pulote mo BJP atum along jongsi neli dodun bom pulote mo BJP nangrem dot aphi abangke neliphan BJP atum keklem kechokche along neliphan nangbok hup. Di. Nang arvak pon. Nang arvak pon huppo. BJP atum keklem kehingno pik jong heta lahai kehingno kechokche apot ke nang arvak pon vekji. Lapen ke nang koi vekji. Pu chichijet ajoine si alangli tame rat pen pilo akehingno kepalong de masi alangli tame BJP atum along pen che-odun. Lasi BJP along supporter atum pen chenglok BJP asor che-o surak lo nangtum ta. Che-o surak lo APHLC methang regional party along vang. Klem rap pen na. Kalang. Det apharman, khei apharman. Nangtum kedamtang an ketok kechokche lapen ke APHLC atum kangton kangthi lapen chenglok kaprek kaprek alam akehingno le nangtum ningje tame netum abangke lahai ke nening si chibibe. Netum ke lahai abangke dang chelang selet ta akam ave. Nangtum halason nangpudet ta nangpuji akam ave netum ke. Lasi non nangtum setame APHLC along vang non MAC election abangke APHLC methang regional party, methang a-party lo lake, itum tribal akhei a-party lo. Tribal akhei aphan keraikomji a-party lo apotsi nanglitum BJP along kedo atum an setame vang-ot. Lapen ke nangtum pene pena ring sing tovar sovar a-contract apoisa le nangtum kelongji do pu tame arlo pen netum along nangchingki bom-o. Kalang. Netum kaiketa nangtum pen kachingkiji aphan lapen ke nangtum netum along nangtum aphan ke welcome lo. Athema netum ke ningso ninghi abangke netum ke chibe. Netum itum adusmon ke APHLC atum kachesong ke Karbi aphan kachesong kalidet mati. Di Karbi akhei aphan kelang selet aphan itum kachesong kalidet mati. Netum kachesong ke Karbi akhei atum chinghon nangji lapen keche kebe atum itum alongri itum alongle phelang nangthidun longledet nangji pu ajoine si itum kachesong ke. Kalang. Di laso apotsi BJP along kedo atum anta nangtum ta vang-o. APHLC along klem rap pen na. Kedamtang kechokche nang, kedamtang nangtum kechokche, kedamtang nangtum kaningje thap alam abangke ning ta chibi nang-elo, ning acho-oi nang-elo. Di, lapen netum ning oi-elo. Netum ning oi thai avelo, nangtum vangnon, klem rap pen nang. Lasi alangli Elwin Teron tame alangli ke BJP along keklem adun kechokche ong apotsi BJP atum kethengno ong apotsi alangli sitame bidisar arpu pulote Tuliram Ronghang aphan kethan kepare abang pulote lake kopilo Tuliram Ronghang asar lo. Di. Asar lo. Tuliram Ronghang asar lo. Tuliram Ronghang asar ning che-odun bup pulote kopusi itum abangke pilo hok, Tuliram Ronghang aphi kedun kri nanglang. Alangli ke nangjapon thekthelo, alangli ke klem thekthelo. Kalang. Athema ke hemprek kepalongji a-policy si klemkle. Pulote kopusi ilitum a-Karbi Anglong hemprek kelongpo. Bang bang akhei ke sining pirthe chiklo longle-et dam-etlo. Apirthe arta sitame ningkan 2026 anlo. Sitame pini itum Karbi atum ke hemprek ta cholong thekthelang. Kalang. Country kechepalong ni ke heloving lang. Di, itum ke hemprek ta chepalong thekthelang pulote labangke itum aphan 1951 aningkan pen pini arni an itum aphan nangkeja atum kechokche, itum a-rights pen chenglok kaprek kaprek alam itum aphan nangkeja kechokche ajoine si pini arni ilitum Hemprek longle reklo. Aphrang pen jongsi Hemprek kehang a-policy alangtum, Hemprek kepalongji a-policy alangtum klem, MLA pen ta arpu chiri jan hai pulote alanglitum itum Karbi Anglong along Hemprek longji apotlo. Kada kopi apotsi alangtum arpu chiri jan hai hedetlo pote, tangka poisa ajoine pen amatsi, rat lake the kali, nepok si kethe pu ajoine pen apotsi, alangtum arpu chiri jan hai hedet. Kalang. Dei. Lapen nangli ahin pen kopine alam kipu do-i pakeng ne te than. Lake la kachi-o abang ke yok ta chini ke mati dei. Kalang. La advisor lo pusita, BJP along kedodun masi latum aphan akam masi pipe. Lalo. Ajat ason ta Tuliram Ronghang si chepathek-et mati. Lalo. Oh, nangke akethek thenei abang si kethek chekrong lo, power pipe ke. Power pipe. BJP along mar amonit lo power kedo dei. Karbi Anglong ke Tuliram Ronghang si ajat ta cherai lap. Cherai lap. Dei. Lalo. Lahai amonit atum dak along dodun sitame dodun jongjong mati. Kalang. Ale ave lasi chinilo, arlo ke latum chetonte pu abang ke. Si non ason son Elwin Teron akehai. Dei, ningkan 42. Hemprek aphan chesongdunlo pule he dei. Non an ke ningkan 42 le-etlo pu mati ho. Te kechunji ke theklongledetlo alangli ke. Theklongledetlo. Hemprek longji mene lapen Karbi akhei aphan keraikom dolang pu alangli theklongle. Theklongle. Theklongledet pusi non kachi-olo mati. Kachi-olo. Angko rem ta rempo. Lasi kerem an jongsi alangli chi-o pulo tangte, therak memeji mati. Amatsi alangli ta la non rempo dokdok ahut abang ke chepareset. Chepareset lo. Mane chi-odun buplo. Chi-odun buplo. Lapu lahai. Lalo. Lasi ahok lo, arlo alam abang ke chinilo je. Kalang. Kerem angdeng nanglelo. Kalang. Katherak thek atum abang ke bang chi-obomlo. Chi-obomlo. Lasi katherak thekthe atum si nonke dochotlo. Dochotlo. Si therak nangpo kadokave ta. Athe, kalang, Elwin Teron amat chini pemelo. Kalang. BJP along pen ke itum akemang state Article 244 A kechunji pu alam abang ke ave si avelo. Ave si ave. Athak natok hedi. Kalang. Assembly along punon, Parliament along keningje puta ini natok, rat atum aphan kepamanghude. Kalang. Rong asor atum pabisas nang. Kalang. Nangpakroi nang pu aphan si ini natok keklemdun chot mati, drama keklemdun chot. Kalang. Lasi chini pemelo Elwin Teron kehai abang ke. Laso party pen abang ke lake success si lo. Success si lo. Lasi alangli sitame kachi-odun. Kachi-odun. Lasi ili ta chini, lapen jok ta chini, BJP along kedo pensi Hemprek pachundetji vandetji pu lake never lo lake. Lalo. Plengple lake. Lalo. Ahok alam ningje thip 100% ningje thip. Lalo. Plengple. Lasi katherak thek atum abang ke bang chi-obomlo. Chi-obomlo. Katherak thekthe atum ta matha parsing non hedi. Therak thek nangpo. Lalo. Di ma pu. Kalang lo. Lasi. Non abang ke Elwin Teron kachi-odun tame alangli munthi pamelo. Munthi pamelo. BJP atum ke Hemprek ta van thekthelo apotsi. Thekthelo. Mo BJP a-party nangremdet ahut abang ke latum ke rat aphan Hemprek apharman pen kapachobai. La-an aningkan lo, non rem hu an lo, tame Hemprek van thekthe pu hedi. Oi, laso anong kacharju kangtungte ajoine si alangli abang ke BJP along kachi-odun. Chi-o hala Hemprek abang ke lake thethutan lo. Thethutan lo. PGR, VGR ningje latum ke eviction un-e. Eviction un-e. Eviction ji te la mi atum kodak ma kedo latum aphan eviction Kalang lo. po. Kalang lo. Mi atum aphan eviction nangne pule pu kali he. Setame mi atum aphan ta jongsi kechokchelo pote latum aphan ta eviction lo. Eviction po. Lason thakthak sala Bongali Bihari atum ta aron re pensi kedo lo theklor lo ke mati di. Kalang lo. Pi apot lo halatum aphan eviction hai kedet. Si BJP along kedo ke PGR, VGR atum aphan ta eviction thekthelo haihelo. Hemprek abang ke helo muchot lo. Helo muchot lo. Lasi chipatherak dun nangne. Salam lo. Ako lang nama. PGR, VGR eviction nai bo ke botai ingkoi thomkep ta selu. Kachechak ta. Kalang. Lapen det setame rat atum akachesong Karbi akhei atum angho anuttin angho pen abarlo. Ta Rongbangthir along eviction ta moi bo ke Bihari ta ningjeje. Ningjeje, Karbi ta ningjeje. Muslim ta ningjeje. Jok ta hala ningjeje. Rongbangthir along eviction ta mot bo ke. Jok ta ningjeje. Ningko hala ningko bang ke majok chesong abang avepin aningkon. Bang ke eviction. Kalang. Di. Diphu Lumding Road anat pu miyong te hadak kadolang mati. Hala puna ka eviction setame. Majok ta chesong si pinsi ka eviction. Kalang. Himanta la eviction la moi pu kitoi ajoine si ka eviction. Kalang. Di. Inde, alangtum BJP atum ke Himanta ka aphan akam si klem pirong lo. Karbi atum aphan ke la-an si kachenek de. Karbi atum aphan nangtum akhei chechenek nai kemarli. Nangtum aphan la-an funding ke nangpapass lo. Kevar ya ba chit si Karbi atum aphan ka eviction. Ka eviction. Lo, lo. Ke kangjinso aning do tahai di. Kalang lo. Bang nangpuriji pu ta matha thek thai di. Matha thek tha. Karbi atum aphan lapu-an si je kanghon he kelang si la la. Festival ahut, chiji Karbi atum ahem ri ketharli. Ketharli. Chokchepik mati. Kalang le. Lasi BJP kechokche alam si lang na mati dopik hangjang. Kalang le. Kedo atum ta therak thekthedet an. Kalang le. Kopusi ketherak thekthedet ma pule di. Oh, ako non itum hadi la Karbi Anglong problem sot kailo. BJP atum kechokche abang ke hadi. Ekdom 2-3 lakh apek le pocket along thap tan le he. Ingtui lun ateng lo. Kalang. Alam abang ke. Haro isi hini bela paisa ke pocket aphan ta ingtui lun le ke. Kalang. Alakh alakh apoisa apek mate ingtui lunji ha. Kalang. Thik lason thakthak si BJP atum kechokche setame kethe dung, kethe parpik, patu un-edetlo, police, army aphan nam-etlo. Kalang. Labang ke inut abang ke lawyer, Supreme Court lawyer latum nam-etlo. Setame BJP atum kechokche abang ke patu un-edetlo. CJP atum nangchesonglo, la Dharmendra Pradhan abang ke resignation chipi nangchetlo. Di. Kalang. La BJP atum pulo netum ke, kipilo kaningje the abang ke netum klemchai lapen un pu. Inte klemchai pulote choilo ante ni pho throk angbong ka hala, hunger strike kachesong ahut le choilo, ebi pilo, resignation pachipipedet ke. Di. Non upai avelo. India along tame student atum sentiment hepiklo. Student hai atum lathi charge pen ta khanglo mati. Chesong ripo lathi charge ta pilo ke. Kalang. Lapen lathi charge ta kelo case ta pabonlo anut anut aphan di. Lapen Sonam Wangchuk aphan ta pondetlo, kidnap pondetlo, dak pachesong longleji aphan. Di. Setame India adang along student atum kethek kethek engineer pen chenglok, doctor, operator, lawyer atum kachesonglo. Labangso kachesong ke itum pemep un-elo, anparlo pote itum India along tame Nepal along kacheplangpo. Nepal along cheplangdet pote India aphan anong hingodakpo apotsi, anong junodakpo apotsi, itum abang ke Dharmendra Pradhan aphan ke resignation pachipidet nangpo pu ajoine si resignation kachipijot mati. Kalang. Aning kehang pen kali mati latum. Kali tema. Aning kehang pen resignation kachipi kali. Upai ave-ong ajoine lo, alangtum apap chipatu un-edetlo. Kalang. Alam abang ke. Alangtum apap chipatu un-edetlo, alangtum pap keklem kethe-onglo, klangtanlo, lapen ke builunlo, somlunlo, si tovar chok lahai inglong kangtui la taram kok ateng lo yo. Acharma theklong pe ya hai. La-an lo BJP atum kechokche ke. Laso ajoine si Dharmendra Pradhan tame arpu pen cho nangkok. Kalang. Lake BJP atum ke keklem kechokche kethe-ong pulo. The-ong. Athe BJP atum ke non, aka non hadi JSR ningje avelo. Dak India along abang ke RSS atum si along tin ta rule-ji jaji pa ka ningje lang alamthe ke. Kalang. Di kali ma? Kalang. Hala kali ngen, anta hala CJP atum kachesong along kopi apotlo, ne hala police atum nem se chehok-an belet ke. Lake gunda ketoi dun mati. Kopi apotsi civil dress atum aphan lathi pidetlo, patheng pachoklo. Kopi apotsi hala Kaibong along le goyar success success lo ante. Lake RSS atum pelut pon chok pulo. Kalang. RSS atum si lason un po pulo. Tame RSS atum la-an chelang king tame constitution si kethelang, democracy si kethelang. Kalang. Pu ajoine si itum India along tame CJP atum nanghaidet. BJP atum apap abang ke chipatu un-edetlo, klangtanlo. Keklang chot tali anong nu abang ke all world lo, pirthe adang si. Pirthe adang. Oh, international news along ta lelaplo, pirthe adang si BJP atum ke nong nu dolo. BJP atum abang ke itum abang ke dak bang adim sa tali ako BJP atum ke itum Karbi akhei abang ke raikom aparty ta kalidet apotsi MAC abang ke itum APHLC regional party chepai nang sakuri kejoi chohang nang di. Kalang. Sakuri ta kejoi chohang nang bo atum abang ke. Lapen ke contract ta nangpapi nang, emethang jakong kacharjapji aphan, lakh 5 lakh 10, zero interest alun ta, la ta itum aphan nangpapi nang. Kalang. Aphrang le KCC loan pu do mati di. KCC loan pu ke la halaso ahut abang ke keduk kelak atum aphan, asai patiki aphan loan kipilo. Kalang. Halaso 50, 60 thousand, 1 lakh lo kelo. Laso KCC loan abang ke itum achiklo jon abang pi nangne. Ningkan isi hini angbong ta pi nangne. Pi nangne. Di. Ningkan pho throk le pipedet tame bank atum ta vangle. Vangle. Halaso ke. Setame neli ta choram dunvek abang lo. Setame ne ta ningkan throk aphi ansi chepachok. Kalang. Ningkan throk apen angbong nephan ke 1500 interest ke nangke. An mati ya. Ya. Amatsi ne halaso ta ne ta dokan chibi longlo, chinghui longlo mati di. Methang hang reng ichil lo. Thik setame laso a-KCC loan non ke ave, BJP sorkar vanglo pen ke lo ta churam thai ave. Itum aphan mai bandhan ta ho, hopta hopta vang kipi, hopta vang kipi. Athema bandhan amonit me kave si keram, kave pensi ako hopta vang si kipithu pulote kopusi oso pha osomar aphan luk pachithan lang mati. Kachin nek le. Oh, hala loan kachipi hai tangka chithikpo ma. Mate hala oso aphansi lo kethanpo, ABC kethanpo. Apor si ave. Laso loan ke hedi. Lake Karbi pimar atum a-documents ke hingno thai beli. Hingno thai lo lake. Kachitun-e pen apot hedi, komane komane abang ke death certificate anta selam nangji abang. Selam nangji abang do. Lasi lake Karbi pimar, jasemet Karbi pimar de dilo. Hala apinan atum anta a-documents si kanahok dunpo lasi. Chipi dun nanglap. Totally masi lake Karbi atum aphan lake nangkadominate anu lake. Lasi. Kalang. Loan pipo, pachihok jongji he, menmen ke, sitame laso loan ke ningkan kethom angbong, ningkan pho angbong ajat apor le pile pajat chokpo kali mati. Kali. Kipi pen masi tu nangji, ajat income avepin pensi ketu nangji mati. Tu nangji. Laso loan chingthan thu ke lake Karbipi mar atum, Karbi pi, ka arloso det dele. Apina atum anta. Kalang. Nahok dun-etpo. Kalang. La-anchot kali hala ukorjang atum anta. Sarpimar chekrong si. Pachekrong nanglang. A documents ke nahok sai sai lo ti. Kalang, lake kalang. Mo future ke ili Karbi atum ke ajat a-loan ta, en longle lo. Agriculture pen ta ho, education pen ta ho, ajat pen ta ho puta. En longle lo ta. Ate mo mane, civil hingno lapo. Bank alem denan ke kenahok lo, nangkepajut lo lake. Nangkepajut lo. Karbi akhei atum aphan jongsi kanghon do pulo tangte agriculture a-loan pen nangpinon, ason ason nangpinon, subsidy nangpinon mati di. Nangpinon. Ningkan isi ko-an 1000 crore lo council along budget nangkele. Lahai apot pinon, loan pinon di, 50% di, subsidy pine en non ajanon. Suppose isi alam, thek muchot re muchot ariso yang atum aphan. Lake si a-loan jongsi pipo te konane computer adukan chubipo, ajatpo, xerox akam klempo, ajatpo, to loan pen reng unji mati. Reng unji. Sai katiki atum aphan ta lapulo di. Kalang lo. Hala agriculture pen loan pira sai katiki amu pinon, aku anupak akejoi pinon. Kalang lo. Lake si apoisa along ate suri phokep bak chitu longpo mati, chitu longpo. Suri phokep abang ke alangtum si khoros longpo. Kalang lo. Isi alam inut asai kechiti ke amonit jongsi. Lake si apoisa pining. Pining nempo keklem, hanso keklem, tharmit keklem, biri keklem, sok keklem aphan jongsi lake si apoisa do pu asonte. Moning ke laso amonit ke an ta matha nangne, poisa ta matha nangne mati. Matha nangne. Chitu un seta. Kalang. Non pini ili Karbi atum abang ke pining sai katikiji an kecholongji aphan tame chongdat lang. Nithom bak chongdat lang hajira dun lang. Kalang. Laso poisa sang chonam lang. Ansi nini bak amethang aphan kam chiklem unji. Unji. Lapu pulo tangte amethang aphan ke avepinlo, konatsi avepinlo. Karbi atum kachingthur un alam. Undelo tilai, kevir tovar lo Karbi atum ke. Hala mo pen kipu a-loan chingthan thu ke. Nangli matha nang hedi, inut amonit si keduk ajoine de. Eson bagi mene pupo, North East nangdolang, North East nangdolang. Bondhon nangdolang, Siting nangdolang, Arho nangdolang. Kopi pilo ne, son phli, son pho, son throk a-loan doji. Nangli matha non. Kithi ru angbong de, hopta isi angbong, loan kepi nangji si, suri kethom, suri phli, suri pho. Nangli matha non income ko-an lo laso amonit arnisi, laso arloso arnisi pharo pho income do ma ave. Ave. Anke, pini kachothak atum. Pini epak along chojorpo pharo throk, pharo throksi avelo. Epak apini ko-an lo ke-enji. Hopta isi tang-un ma tang-un-e. Tang-un-e. Hopta isi pulo tangte, pharo throksi pu nang epak apini. Pharo throksi pute arnisi pharo isi ta leledet lo. Ahon nam nahelang pharo hini lone, pharo kethom lone. Lapu-an kesung angbong pensi non ili Karbi atum ke kereng ti ho. Kereng. Dukpik lo lasi. Mo pen kipu lahai di. Loan chingkhan nangkepi ke bang government atum a-policy lo, jasemet Karbi atum si ke-en lake. Ke-en. Amat Karbi atum ke mo documents vir aji lake, Vir aji. Nahok pegi. Kalang. Mane nang solo lo nangpajut lo do ilitum aphan ke. Lasi, emethang adet elongri chingthur nangji, bang along chordom damjok plot pen, bang along hang damjok plot pen jongsi, emethang charjap ingtungduk, lapen ke emethang kacharjap ajakong long nangji pulote, APHLC party ho nangpahai non, lalo pulote zero interest loan. 1 lakh, 2 lakh la kali. Kali tema. 5 pen 10 L angbong ansi piji. Kalang. Labang ke APHLC a-manifesto along hitu tanlo. Hitu tanlo. APHLC a-constitution along hitu tok tanlo. Lasi Lake business kachoklem thek atum aphan business pipo. Kheti klem thek atum aphan kheti klem aphan loan pipo. Sakori klem thek atum aphan sakori pipo. Akechoi pen ata sakori ta. Lapen ke contract keklem thek atum aphan contract pipo. Lata bill pending de pin pen. Ke akam ketang, poisa dia. Kopulo mati ho la Tuliram Ronghang aphan la photo post pipo chiklo jon suri isi vet ke kopusi kereng unji mati. Lalo. BJP IT cell an thai di. Kalang lo. Lapu bodi. Suri isi vet. 1000 re chiklo jong je pador lo. Tuliram. Lapu-an keduk akora lo di mana jo. Mana? Anda ading tang pik pik ade. Kam kethe di. Ading kangtang ateng de poisa long pik pik lo kali anta la teme. Kalang, kalang. Tuliram Ronghang aphan la Doctor Tuliram Ronghang pu ketok long nai la chiklo jon ke. Chiklo jon. Anuttin along comment kachedan ne anta suri isi vet. Suri isi vet. Tera kami mati. Tera kami. Lasi ahok alam hedai. La Elwin Teron chot kali, Khorsing Teron ta dolang akehai. Alangli tame CM a-advisor chiman mi angko abang ke public along si dolo. Dolo. Lam kaningje kadokave sitame ardi doklonglo. Doklonglo. Alangliphan rat cholang pronglo sita alangli CM a-advisor mandet pen ke klangkledet khang. Jang. Jang. Klangkledet alangli jang. Konatsi doma manghu thumeme. Kalang. CM advisor chimandet pen ke alangli Khorsing Teron akehai aphan ta theklongledetlo. Lasi BJP kepon ba BJP kedun thu ke lake bang nangkeber binong, nangkeber binong, nangketip binong, nangkachikip binong mati. Lasi Elwin Teron akehai ta BJP heno lo lapen unsuccess lo pu chinisi ka-resign po di. Resign lo. Arpu pen kesunpo ba BJP pen kache-opo. Kache-o lo. Alangli ke inut thekser abangphu. Laba. Ta BJP kedun pen ajok alangli ta kethekthe monit cheplangdetlo. Cheplangdetlo. Lasi alangli thekser abang seta kethekthe cheplangdetlo. Alangli nonke aning chelar thulo. Chelar lo. Lasi alangli ta che-opo. Lason thakthaksi Khorsing Teron akehai tame alangliphansi inut intellectual pulo ilitum ke, Kalang. kethekdam long. Kalang lo. Seta pini arni BJP kedun pen ajok alangli ta ase angdeng klangkledetlo, arji mumang theklongledetlo. Alangli ta chelar nangpo. Kalang lo. Di alangli, kalang, tame che-o nangpo. Che-o nangpo. Che-o ra rat along vang nangpo. Kalang. Kalite jutdun mot po BJP along kedo ke ahok alam. Kalang lo. Therak thek ra vang hoi, che-o er non. Kalang lo. Lasi, nangtum laba nangtum kaningje alam an ma ke nangtum munthi pen nangtum kopisi puji ma, lake nangtum chinilo. Athe anuttin tame, aphan tame Arnam ke kamathaji ajakong pilo, kechok ma kechokche ma. Di, athe nangtum Arnam nangpi ajakong, kamatha ajakong pen mathara keme akam aphan, emethang edet elongri kacheraikomji aphan le, nangtum ta kamunthi pon chelar pon asonte mepo pusi nelitum labangso video hoi pen nangchiningrilo. La lengton kok na. Ahoksi pu le he, kangnek choi kalilo. Kailo. BJP atum aphan ta he di. Kalang. Ilitum kangnek ke kalilo. Kailo. Lasi chelar nangpo labang. Kalang. Therak ta nangnelo vang hoi di. Itum e BJP ansi kangnek chot mati. Di. Kali ya. Karbi aphan kangnek choi kali, kali mati. Kali, kali tu. Di. Kali tu. BJP ke Arleng le keseng a-party kali ke. Kali, kali. Si Arleng le keseng a-party kali si Karbi Anglong nang dia chak ni tensi. Dak chepahelo ibu ke. Lake nang na kroikre lo ko. Kroikre, kroikre. Di, kroikre. Isi lam nang hala ke mane akumar adas nang Karbi Anglong nang lo chok hero nang kuri bagi kroikre lo. Kroikre. Dia ke mithai regional dokok kente. Kalang dia ma. Di. Oi, lo. Lason ta thaksi. Hala BJP ke bang akhai a-party si Karbi Anglong nang do choksi, dak nang hero chenji bagi nelitum regional atum ta kroidetlo lake. Kroikre, opai lo. Regional party ta kroidetlo lake. Kalang. Di. Ahok lo. Lalo ji, alam abang ke. Si, mana pejut kok nang. Te, nelitum alamthe abang ke lapu-ansi pejut pon koklo de, kardom.